Leviticus bung 16. Tatna nih. Huan Aron tapa nihte'n Toupa a va naih ua, a sih louh nung un, Toupa'n Mosi a houpih a. Toupa'n Mosi kiangah, Na unau Aron houpih inla, puanzak sung mun siangthou ah bawm tungah zahngaihna tutphah ma ah chiklai peuhin leng hong lut het kei heh, a si kha ding hi. Zahngaihna tutphah tunga meipi a hong kilang ding ka hih ziakin, hichibangin mun siangthou a khelh thoihna dingin bawngtuai halmang thillat dingin belampa toh Aron a hoh ding ahi. Puan malngat, puannak siangthou a silh dia, a sa khuhna dingin puan malngat pheituam a bun ding, puan malngat dial a khim ding ahi. Hiaite puansilh siangthou ahi a, a kisil masa dia, huchiin a silh phet ding hi ahi. Israel suan mipi omkhawmte apan khelh thoihna dingin kelpa nih leh halmang thillat dingin belam khat a tawi ding ahi. Aron in amah a tuam khelh thoihna bawngtal pen a lan dia, amah leh a inkote adingin kilemna a bawl ding ahi. Kel nih a kai dia, kihoupihna biakbuk kongpi bulah Toupa ma ah a koih ding hi. Aron in kel nih tungthu ah ai a san dia, khat Toupa a tuam ahi dia, khat pen thuak sik thuak kel ahi ding. Aron in Toupa a tuam dia puk kel pen a la dia, khelh thoihna dingin a lan ding hi. Thuak sik thuak kel dia puk pen kilemna bawlna dia khah dingin Toupa ma ah a hingin a koih ding hi. Aron in ama a tuam khelhna bawngtal pen a la dia, amah leh a inkote adingin khelhna a bawl dia, amah a tuam khelh thoihna bawngtal pen a gou ding hi. Toupa ma a maitam apan mei lakna dimin mei-am a la dia, gimlim gawizan ngingei pham khat toh puanzak sunga a lutpih ding hi. Gimlim khu in thu theihpihna tungah zahngaihna tutphah a bopna dingin Toupa ma ah mei ah a gimlim a buak dia, a sihna a tuah louhna dingin bawngtal sisan bangzah hiam a la dia, a khut zungin zahngaihna tutphah suahlam panga theh dia, khut in zahngaihna tutphah bul sisan in sagih vei a theh ding ahi. Mipi a tuam khelhna thoihna kel pen a gou dia, a sisan bawngtal sisan a bawl bangin a bawl dia, zahngaihna tutphah tung leh zahngaihna tutphah ma ah a theh ding hi. Israel suante sianlouhnate leh a khelhnate ua a tatleknate uh ziakin mun siangthou adingin kilemna a bawl ding hi. Huai mah bangin a sianlouhnate uh laka om kihoupihna biakbuk adingin leng a bawl sam ding hi. Mun siangthou a kilemna bawl dia a lut laiin amah leh a inkote leh Israel mipite adia kilemna bawl khin a, a hong pawt khiak masiah kuamah puanin sunga a om ding ahi kei. Toupa ma a maitam lam ah a pawt dia, huai adingin kilemna a bawl dia, bawngtal sisan leh kel sisan bangzah hiam a la dia, maitam kite ah a kimvelin a tat ding ahi. A khut in huai sisan sagih vei a theh dia, a siangsak dia, Israel suante a sianlouhna apan a hihsiangthou ding hi. Khelhna potu kel, mun siangthou leh kihoupihna biakbuk leh maitam adia kilemna a bawl khit chiangin kel hing pen a hon kai dia, a kai ding hi. Aron in kel hing lutung ah a khut lang nih a koih dia, a tungah Israel suante gitlouhna teng leh khiala a tatlekna teng uh a pulak dia, huaite kel lutung ah a nga dia, mi khat a sehkholhsa uh gamdai ah a pi mang ding hi. Huai kel in a gitlouhna tengteng uh luah louh gam ah a pomang dia, kelbel gamdai ah a khah ding hi. Kihoupihna puan in ah Aron a lut dia, mun siangthou ah a tut lai a, puan malngat puansilh a suah dia, huai ah a nuse ding hi. Mun siangthou ah a kisil dia, a puansilh a silh dia, a hong pawt khe dia, amah a tuam halmang thillat leh mipi a tuam halmang thillat a lan dia, amah leh mipi adingin kilemna a bawl ding hi. Khelh thoihna thuau maitam ah a hal ding hi. Thuaksik thuak kel khah mi kuapeuh in a puante a sawp dia, a kisil dia, huai khit in a omna mun ah a pai nawn ding ahi. Khelh thoihna bawngtal leh khelh thoihna leh kel sisan kilemna bawlna dia mun siangthou a a lutpih uh giahphual pua a a paipih ding ahi. A vun a sa leh a ek a hal ding ahi. A hal min a puan a sawp dia, a kisil dia, huai khit in a omna mun ah a pai nawn ding ahi. Tatna ni zat dan ding. Hiai ni tangtawn dan thuseh ding uh ahi. A kha sagihna, huai kha a ni 10 ni in na lungsimte uh na gimsak ding ua, na gam ua mi himhim hiam, gamdang mi na lak ua teng hiam in bangmah a sep louh ding uh ding ahi. Hiai ni in noute hihsiangthou dingin noute adingin kilemna bawl ahi dia, huchiin Toupa ma ah na khelhna tengteng lak ua pan na siang ding uhi. Nou adia Sabbath ni ahi a, na lungsimte uh na gimsak ding uh ahi. Hiai tangtawn dan thuseh ding ahi. Siampu a pa sik a siampu hi dia sathau nilh ding leh hihtuam mi hi dingin kilemna a bawl dia, puan malngat puansilh siangthou a silh dia, mun siangthou adingin kilemna a bawl dia, kihoupihna biakbuk leh maitam adingin leng kilemna a bawl sam ding hi. Siampute leh mipi hon adingin kilemna a bawl nawn lai ding hi. A khelhna tengteng uh ziak a kum chih a khatvei Israel suante adia kilemna bawlna tangtawn dan thuseh ding uh ahi, a chi hi. Huchiin Toupan thu a piak bangin Mosi in a hihta hi.